Anak urang talang batikam, pandai basangko lipek tigo, kok iyo siriah ka dimakan, baa bana kok caro masaknyo. Sampai, Bu? Sakiro-kiro. Artinyo, pado maso nan tako lah tibo pulo buah panitahan dek ambo ka adapan Angku. Baa dek Angku urang panggalak jago lalok, urang baiak. Iyo. Iyolah. Tu nan ka manjadi buah jo bari dek Angku kini, unjuaknyo sajo ambo lah. Kok iyo siriah ka dimakan, baa bana caro masaknyo. Kan baitu kalaluan Angku. Sabananyo. Timah mambayang bakilek-kilek. Adaik dahulu kato basitinah, kamudian kato basucapek. Yo, sacaro capek sajo. Rancak capek, Ngku. Masak siriah ado tigo parkaro. Nan partamo masak digagang, nan kaduo masak dimakan, nan katigo masak dimupakat. Nan dikatokan masak digagang, kono kuniang manggarisiak, tampuak layua daun lah kucuik. Dek samuik indak tajalari, dek ulek indak talamakkan. Jampang gugua manjalang tanah, tampang ka jadi sarok sajo. Usah diarok ka junjuang lai, di nan saka siriah lah masak. Nan kaduo masak dimakan. Katiko daun masih bakilek, katiko tampuak masih bagatah, bilo dikijok pinang mudo, rintang dirayu sadah jo gambia, lalu bararak ka carano, dikunyah di rangkuangan, manyirah lapeh ka muko, maantak kampuh kaki, mandanyuik ka ubun-ubun. Nan katigo masak dimupakat, sarupo kato iko kini. Bukan masak digagang manjalang tanah, bukan pulo masak dimakan basirah bibia, tapi masak dimupakat cando iko kini. Alun takilek lah takalam, bulan disangko 30. Alun dikicok lah takinyam, raso lah masuak ka dalam tubuah. Tanam siriah, tanamlah udang, tanam karakok di alaman. Sabik siriah, gatoklah pinang, guluanglah rokok, pamainan tangan. Sakian panitahan dari ambo. Sampai, Ngku? Ah, sampai. Sakiro-kiro. Kalau cilagam ka babelok, katiko ranah dalam padi, kok iyo baitu nan ka elok, lah samo sanang dalam ati. Ka baruah ka tapian, duduak bagolek di nan data, kok iyo siriah ka dimakan, samo mangunyah ujuang jo pangka. Jaliang patah tapi sumua, aia malimpah ka tapian. Ujuang mangunyah, pangka malulua, mukasuik samo kito sampaikan, Ngku. Samo kito sampaikan, Ngku. Mano lah nyo, Angku Rajo? Lai, Ngku. Sombah juo tibo ka adapan Angku. Lalukan. Mano sombah nan ka ditibokan ka adapan Angku. Birungo babatang randah, daun baserak ka alaman. Batanyo kami dari pangka, lah kok masak siriah nan Angku makan. Sampai, Angku? Lah sampai. Sakiro-kiro. Di Singkarak Sutan Bagindo, badayuang sampan ka tapian, siriah masak tanyo lah tibo. Sampailah ka mukasuik jo tujuan. Lah sampai, Angku? Yo, sampai. Manolah nan ka disampaikan pado Angku katiko iko kini. Dek kami karajo nan bapokok, silang nan bapangka. Ado nan taniaik di dalam hati, angan lah lamo bapasangkan. Tapek wakatu dengan janji, di siko mukasuik disampaikan. Izin pado Angku, kami nak mampalegakan carano ka adapan alek nan basamo, Angku. Sampai, Angku? Lah sampai dek Gindo Gayo. Lah sampai dek Gindo Gayo. Kain banamo Biromani, ditanun supiak Padang, babauah muluik lai samo manih, lai kato nan ka baulang. Tu nan ka ulangnyo pulo dari ambo. Lai ado nan taniaik di ati, nan takana di mato, angan lah lamo bapasangkan, tapek wakatu dengan janji, di siko mukasuik disampaikan, nak mampalagakan ka carano ka adapan alek nan basamo. Baitu kalaluannyo, Gindo Gayo. Sabana dalam adaik ko. Kalau baitu kalaluannyo, yo singkek sajo nan ka jawabnyo, dek karano ambo lai duduak baduo batigo, dibawo lo kato jo basaba, Gindo Gayo sakutiko. Mananti ambo. Angku Pandeka Sutan. Artinyo lah tibo lo buah panitahan dek karajo nan pokok, silang nan pangka pado kito nan basamo. Tu nan manjadi buah panitahan dek baliau sapanjang dek nan pakai pado kutiko iko kini, lah nak mampalegakan carano ka adapan alek nan basamo, iyo mintak pituah kapado Angku. Sampai, Ngku? Sakiro sampai. Dek adaik nan mamakai pusako, tingga malinggai cupak, tatagak tantang maisi. Iyo lah dek sagalo itu, cupak pandua tantang malanjuang, jatuah ka alam Minangkabau, makanan urang saalamnyo. Alam banamo Minangkabau, di dalam duo nan tigo, di sinan bamain sopan jo santun, dengan diang baso jo basi. Di dalam adat nan urang sampai tadi. Lah sampai, Ngku. Demikian awak pun dibanding nan barasak, dipulangkan ka asalnyo lai, Ngku. Elok dipulang, Ngku. Apo nan Gindo Gayo? Yo pintak buliah kandak balaku, Angku, di ateh Solok batata timah, mambayang bakilek-kilek, dek dahulu kato basitinah, kamudian kato basicapek. Caro capek ajo mau manibokan ka adapan Angku. Artinyo, cupak tatagak lah barisi, limbago lah samo batuangkan, satantang pintak Angku tadi, lah izin lah dek niniak mamak nan basamo, Angku. Sampai, Angku? Lah sampai, Angku. Sakiro sampai. Dek nan dijuluak lah lareh, dijapuik lah tabao, kami balalu, Angku. Rancak dipalalu, Angku.